Sõbrad, ma siit paremalt sektorist natuke kuulsin, aga siis maksimaalselt ülesanne 35. Teen suuremaks korraks. See ei ole avatud, aga ma siit paremalt juba kuulsin, et mis on see takistus, mis võib teid kohata lähitulevikus. Näete, meil on sisendid A ja B ja üks väljund, X antud juhul. Ja siis on multiplexer siin vahel, kus on aadress. Multiplexeri põhi eesmärk on see, et ta võtab mingi sisendi ja saadab ta väljundisse. Ta saab ainult ühe sisendi saata väljundisse, ta ei saa kolme ega nelja, ainult ühe kaupa. Sõltuvalt siis mingit aadressist, ta saadab selle väljundisse. Ja siin vahepeal on pandud nii-öelda viis komponenti. And, or ja siis liitmine näiteks. See tähendab seda, et kui me võtame kaks biti, näiteks 1 ja 0, kui me võtame selle andi aadressi, siis ta kasutab andi, et need funksioonid teha. Kui me võtame selle viimase aadressi, siis ta liidab selle kokku. On see loogika aru saada. Ja siin on mingi kolm tükki veel vaba, mis on nii-öelda reservis. Ehk siis multiplexeri idee on see, et ta suunab ainult ühte sisendit väljundisse. Nii. Enne kui lähme edasi, igaks juks uurin, kas on aru saada, mida see multiplexer teeb üldse. Ja mis sisend läheb väljundisse, sellega me määrame ära. Kui seal ülesandes oli öeldud, et mis on õige vastus, selle aadressiga, mis sisend läheb väljundisse, siis te peate aru saama, et kui aadress on seal 1-0, siis mis väljundist läheb väljundisse, mis sisend läheb väljundisse. Kõige kergem on, et sisendid üks aval hakata välja lüütama, et aru saada, mis väljund läks väljundisse. Või teine variant lihtsalt arvutate siit nii-öelda. Nii, aga miks ma seda praegu kirjeldan, sest see teema nagu läheb edasi ja see multiplexeri teema. Nii, kas me saame edasi minna? Nii, progress. 36. Läks natuke raskemaks. Ehk siis, ma eeldan, et see on enam-vähem samasugune, aga siit liideti nii-öelda carry in ja kus ta on carry out. Nagu mäletate, kui me neid bitid liidame kokku, sest kui me näiteks liidame 1-1 kokku, siis meil kandub see mingi bit üle. Kui me tahame mitu tegevust teha üksteise järgi, me peame arvestama, kas oli nii-öelda eelnevalt tehingust mingisugune bit sisse tulnud ja kas sellest tehingust läheb välja. Et see on tähtis. Nii, need elementid on samad, siin rohkem vist midagi ei olnud. Ja, ehk siis see on selle liitmise tagajärjel lisaks veel üks väljund toodud. Seda on järgmises lihtsalt vaja. No siin ma seda lahutamist sisse ei toonud selles mõttes. Et siin on veel nagu ruumi, et siia saab veel mingi funksioone juurde panna. Aga ma arvasin, et võib-olla natuke liiga raskeks. Nii, 37. Nüüd teil on see olukord, et see eelmine skeem, mis te olite, peate sellest saama nüüd sellise variandi. Selle ma pean eraldi näitama siis, kui me jõuame sinna. Aga idee nüüd ei ole selles. Idee on nüüd selles, et kui te eelnevalt tegite liitmise ühe biti kaupa, liitmist endi ja oori ja nii edasi, nüüd me teeme sama asja nelja biti kaupa. Ehk siis see skeema oli see eelmine asi, mis oli ühe biti kaupa ja lihtsalt kopi neli korda. Ja nüüd anname A sisendi, nüüd esimene bit läheb, näete, siia. Teine läheb siia, kolmas läheb sinna, neljas läheb sinna. Ja B-ga samamoodi, et esimene läheb siia, teine sinna. Ja sõltuvad siis aadressilt, kas me nüüd teostame and tehte oori või liitmist. Näete, aadressid on sinna olemas. Ja eraldi, kui oli see lahutamise küsimus, ja siin üks bit on veel lisaks toodud, et kui me ei taha liita, vaid lahutada, siis me võitame siia nupule. Või selle sisendi peale. Ehk siis võtame eelneime ülesanne oli siis neil kahe biti liitmine, lahutamine, and, or ja nii edasi. Ja siin on juba nelja biti kaupa. Aga idee on selles, et see, mis me tegime ühe bitiga, me siis kordame korda neli. Juba neli biti saame teha tehingut. Nii.
Nii. Sama põhimõte, aga natuke väikse erinevusega. Nüüd meil on see data, mis tuleb nii-öelda ühe otsa peal, 4 bitti. Ja meil on siin 3 registrit nii-öelda A, B ja C. Ehk siis kui me vajutame set A, siis see data läheb siia. Kui vajutame set B, siis data läheb siia. Kui sa vajutame set, mis on, set 0, ehk siis välja lülitada, nullib ära kõik. Sama põhimõttega kasutame, et kui me alguses salvestame siia ühe biti ja lülitame selle set A välja, siis ta siia enam ei salvestu. Muudame seda sisendit, siis ta salvestub siia. Ja siit multiplexeriga, kus sa oled mul? Ja, set operation. Selle registriga 4 bitiga saame määrata, mis tegevus ta teeb siis nendest kõigist. Ja siis see läheb siia väljundisse. Ehk siis läks ühe sammu veel nagu raskemaks. Nii. Oota, ma vaatan, kas sellest oli veel midagi. Siin ei olnud midagi. Nii. Ehk siis, kui see kõik oli selge, siis läheb veel natuke raskemaks. Aga idee enam-vähem on sama. Meil on siin 4 registrit, 1, 2, 3, 4. Üks data ots, ehk siis üks sisend, mis tuleb. Ja me suudame kirjutada, või tähendab mitte kirjutada, vaid mitte kirjutada ühte nendesse. See tähendab seda, et sõltuvad siis nii-öelda sellest sisendist. Näete, ta läheb kõikidesse endidesse. Kui see sisend on 1, siis hand laseb endast läbi. Kui see sisend on 0, siis mis iganes siit tuleb dekooderist, see hand ei lase lihtsalt läbi. Kirjutame, et me tahame midagi ära nullida. Siit siis pane mingi sisendi, no näiteks see 0,0. Ehk siis see register lastakse nulli. Aga teised kõik registrid, mis me ei lasi, ei lastud nulli, võtavad selle data vastu ja salvestavad enda sisse. Ja siit see nüüd suunab, mis registris meie info saadame välja. Kus ta, mis siin on? Jah, read aadress. Ehk siis sõltuvad sellest aadressist, see multiplexer võtab siis kas esimeses, teises, kolmas või neljas registrist infot ja saadab välja. Ja teine register on lihtsalt järgmise ülesande jaoks põhimõtteliselt tehtud. Aga ta on nagu rööviti pandud, aga teise aadressiga.